Lelo panyasa voice box Richard Chimwemwe Mphepo akulankhula kuti kuno kwathu ku Malawi tikang'ana nkhani za ndale palitu mitundu inayi kapena kuti mitundu 4 ya anthu. Mtundu umodzi ndi wonyada, mtundu wina ndi wodzikonda, wina ndi watsankho, komanso wina ndi wodzimva. Ndipo mitundu imeneyi imapezeka m'magawo 4 osiyanasiyana a dziko lino la Malawi. Mtundu wina umapezeka kumpoto kwa dziko lino, mtundu wina umapezeka pakati, wina umapezeka kummawa kapena kuti Eastern region, ndipo wina umapezeka kumwera. Ndiye tikhale limodzi pano panyasa voice box kuti voti Richard Chimwemwe Mphepo akuti bwanji pa za mitundu imene, kodi mitundu imeneyi ndi iti ndipo imapezeka zigawo ziti za dziko lino la Malawi. Ndiye tikhale limodzi pano panyasa voice box ndipo akamaliza mutiuza kuti kodi nkhani imene iyo no Malawi mukuiona bwanji, mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli tsiku la lero lolemba pa 27 January 2025. M'bwalo lino muli ndi inenso Richard Chimwemwe Mphepo. Dzulo ndidakutha kukulankhulani komanso kuunikirana za mmene utsogoleri ukufunika, utsogoleri wogwirizana, utsogoleri osati ungogwirisana ntchito, utsogoleri osangomuyika nzathu ngati chikolopa kuti tikakolopera tikakoleka pa chingwe tidikirirenso unati akatipondaponda titenga chimene chonse chikolopacho tichigwirise ntchito. Mawa wa lero ndifuna kuyankhula mawu awa molimbika kwambiri chifukwa chonena kuti tikaona dziko lino la Malawi anthu amene ationesera zitsanzo zabwino za utsogoleri ifeyo tikuwaona, ifeyo tili nawo. Komano chimene chimavuta ndi chiyani? Pambali ponena kuti tikumatha kuwaona atsogoleri, tikumatha kuwagwiritsa ntchito atsogoleri, pa nthawi yokhayo imene tingofuna tagwiritse ntchitoyo akagwiragwira ntchito ndi kuwasiya. Zimenezi zandipasa kuti ndipereke lingaliro ili kuti pakati pathu tili ndi mitundu inayi imene ili m'dziko la Malawi imeneno anthu amayigwiritsa ntchito kwambiri. Endi pa mitundu imene iyi inu ndine mundimvetsesa kwambiri. Tili ndi mtundu umene uli onyada kapena kuti wamatama mundali. Pachiyawo tisati chiwa kulidadula pachiyawo. Ndiye tili ndi mtundu wozikonda mundali, kuzikonda basi. Ndikumatha kuona kunena kuti izizi zimene akutipangira uyu mwana uyu kulimba mtima kumene ndikupasane zitsanzo zake konse kumene akupangako anayenera uyu timusiye pena pake, koma chifukwa ti mtundu wozikonda pandali umakhalabe chomwecho nkumalimba mtima ndikumakhalabe ndi gulu lake lomwelo osafuna kuphunzitsa anthu ena, osafuna kuyikanso pasogolo anthu ena. Gulu lozikonda. Ndiye tili ndi gulu la sankho pandali. Ndikuwuzani magulu onsewa kuti ndawapeza bwanji. Ndiye tili ndi magulu ozimva pandali. Magulu anayi amenewa akutenga zigawo zinayi za dziko la Malawi. Zigawo zake ziti: kumwera, chigawo cha pakati, chigawo cha kumpoto, tili ndi Eastern region. Zigawo 4 za dziko la Malawi. Muzigawo 4 mmene mwagawika anthu amatama, anthu ozikonda, anthu asankho ndi anthu ozimva. Ndiye ndiyambe ndi anthu amatama. Ndikupasani chitsanzo ichi. Tikawuyang'ana mtundu wa anzathu achiyawo ndi mtundu umeneno umakhala wamatama, umatha kupanga zinthuzo, khobiri amatha kukhala nalo, ndi mtundu umene ukakhala ndi kanthu umayerekezera ndithu kuti kanthu kamene akhala nakoko akuyenera adiyeso ndi anzawo. Ndi ayawo to amenewo. Mundimvetsesa Malawi anzanga. Mtundu wachiyawo utha kulolera kuna kuti tiyeni ulendo uwu tiyende pansi tikafike kutaliko, kuyendeje tuyendeje. Komano ali pagulu amatha kugula chipisi kuti chipisi ichi tiyeni tonse Amalawi titani kodi tigawani. Mzelu izi ndi utsogoleri umenewu kapena mtundu umenewu wamatamawo ndi mtundu umeneno unachokera kwa chair Dr. Bakiri Muluzi. Ndi amatama akamayankhula kuchitekete achakuluakulu bambo changu pa tauni ndalama izikhala mthumba
wachinyamata azithamanga-thamanga. Mawu amene aja amachokera ku mtundu woyambirira wa anthu amatama, koma matama awo ofuna kuthandiza anthu kunati azindikire kunati nthawi iyi kusangalala titha kusangalala limodzi. And that is why in the first 5 years ya Dr. Bakiri Muluzi mdziko muno anthu adasangalala kwambiri. Talowa m'madipati, tili mu democracy, anthu timayankhula. And mawu amene amandisangalasa, amene lero lino ndimalimba nawo mtima ndikamawaona, ndikamawamva, ndikamawakumbukira, ndi mawu amodzi onena kuti sitizalolanso kunati Malawi Congress Party ibwererenso mboma. Chifukwa mu zaka 31 tavutika, tajesedwa kung'ona, takumana ndi nkhanza zambiri, anthu kuphedwa mosakhala bwino kuja kumwanza kuneno. Noti kuneno koma kumwanza. Zonse zija amafuna kutiunikira kuti Amalawi muziona kuti ndi zotani zimene zimachitika mu ndale zathu. Ndiyo Dr. Bakiri Muluzi adayima pa chilungamo chofuna kutiunikira ife Amalawi kunena kuti zimene timakuwuzani kunati tiyeni tikhale ndi boma la democracy. Democracy ija timafuna kunati mukhale ndi maufulu olankhula. Mu democracy muja timafuna kunena kuti anthu mukhale ndi mwayi wololerana. Mu democracy muja timafuna kunena kuti anthu tikhale ndi maufulu okambapo zina ndi zina zimene zingathandize kunena kuti dziko liziyenda than dictatorship. Mu term yawo yachiwiri tinaona zitukuko zosiyana-siyana, chifukwa Amalawi ngatino panali chinthu chimodzi chimene pakana lero lino chidakayendabe m'malingaliro mwa anthu ndiko kupusisa mtundu wa Amalawi, ndi kutitenga Amalawi tonse kukhala mbuli, kutitenga Amalawi tonse osazindikira, kutitenga Amalawi tonse osaphunzira koma atsogoleri. Ndikuyankhula mawu amene wachifukwa chani? Majority ya dziko lino la Malawi ine ndimadabwa nazo kwambiri. Ndimakupasani chitsanzo cha Tanzania. Tanzania ndi dziko limene no even in parliament they spoke their language. Amayankhula chiyankhulo chawo. Komatu kwathu kuno kuti titenge chiyankhulo chathu chipite m'parliament ndikukuzani kukhala maphuzo okhawo kachifukwa anthu ake ndi anthu osadeka. And that is why mupeza kunati ku parliament kuli phungu amene analowako 6 years ku parliament kuja sadayankhuleko koma akungolandira ndalama ma allowance chimene amachiziwa ndi chimenecho. Kudera la kwawo sadayankhulepo china chilichonse. Ndiye ndikukuwuzani kunati gulu la matama koma lothandiza mtundu wake ndi umodzi. Mtundu umeneyo ndi wachiyawo ukuthandiza m'madera ngati ati. Dr. Bakiri Muluzi atafunanso third term. Third term ichatu ndifuna ndikuwuzeni ine ndifuna ndikuwuzeni experience yanga. Dr. Bakiri Muluzi anali maganizo onena kuti sitikufunanso upresident kapena ulamuliro upite chigawo chapakati. Chifukwa mu 31 years takhala tili ndi president wamuyaya amene wamvetsa zowawa dziko la Malawi. Mu 31 years taona kusamusidwa kwa malikulu kuchoka chigawo chakumwera kupita chigawo chapakati mu 31 years. Mu 31 years tapanga experience zinthu zosiyana-siyana zimene sizimakomera Amalawi, koma chinthu chimodzi chimene tingachiyamikeko ndi discipline. Discipline inalipo chimene chiti chamikire. Ndi amafunisisa di third term ndikuyenera kuti ndipitebe ndikagwirenso ntchito nditumikire Amalawi, koma just because of democracy Amalawi tinati ayi. Pamene ndikufuna muonere kuna kuti acheya ndi political engineer. Anthu mwina timawachula cheya ndi mayina osiyana-siyana, tiyeni tikhulupirire kumamuyamikira munthu adakali ndi moyo. Ataona kunena kuti sindikuonanso wina aliyense chigawo chakumwera kuno, anthu ndaatsegula m'maso, anthu ndaauza democracy, anthu ndaaphunzitsa kunati dziko likuyenera lizikhala moteremu, maufulu anthu ndaapatsa, ineyo ndakwanirisa kuyika sukulu za primary zaulere. Tabweretsa zinthu zosiyana-siyana, anthu amalandira ma startup ake maulimi kumalimbikira. Chinthu chimodzi atachiona kuti ndizoonadi, anthu anga amene ndikuwatumikira apempha kuna kuti ya ndisaimenso third term, chimene adapanga ndi chani. Tiziwathokoza Dr. Bakiri Muluzi chifukwa adaonesesa iwowo kuonesesa kuna kuti no, ngati zili chonchi dziko linolo kuti litukuke, dziko linolo kuti likhale ndi chakudya, anthu asangalale kwambiri, ndikuyenera ndi asankhire economist. Amayi ndi abambo tikafika pa nzeru zakuya upangiri wakuya umene Dr. Bakiri Muluzi adaupanga posankha Dr. Bingu wa Mutharika kuna kuti alamulire dzikoli under UDF
ndi chinthu chimene kuyamikira konse kumene timayamikira Bingu kuja tizibwereranso ndikuyamikira Dr. Bakili Muluzi, chifukwa masomphenya amene Dr. Bakili Muluzi anali nawo kutenga udindo ndikukapereka kwa Dr. Bingu wa Mutharika. Dr. Bingu wa Mutharika ndikulitenga dziko limeneno limaoneka kuti ndilokoma, angakhale anthu amakokana naye, koma anthu nkumaona kuti dziko lili kuyenda, ena ndikumafika unati tikanangochoka kwa Kamuzu akanabwera Bingu. Chinthu ngati chimenecho ndimayenera kuti ndibwere nanu pa mtundu wachiwiri umene uli wozikonda. Mtundu wozikonda wosayang'ana kuna kuti kodi ifeyo kumene tikuchokera kuti tifike pamenepa pa Democratic Progressive Party ifike pamenepa, yafikapo chifukwa chani? Ndi chifukwa cha mtundu wa matama, komano mmatama mwawomo anafuna kugawana ndi anzawo, amene anzawo pano akungofuna zigwirisidwa amene nawo ntchito ngati zikolopa chidomati chonati tikayenda ndi sabato sanalowe nyumba, tiye ndichoseni chenga basi tiye tikalowe nyumba muchisiya pomwepo. Mtundu wa sankho wozikonda. Mtundu wozikonda sudasamalire kunena kuti kodi tikuchokera kuti, kumene tikupita ndi kuti, nanga tinayenera tibwezere ulemu wa mtundu wanji? Mtundu wozikonda. Akuluakulu, mtundu wozikonda mundalewu ndi umeneno sumatha kumvesesa kunena kuti ife lero lino tili pamenepa, takhala pamenepapa mzaka 8, kuchoka mzaka 8 takhala pamenepa zaka zina 6 chifukwa cha mtundu wa matama. Izizi ndikufuna nditanthauze kuti chani? Ndikufuna ndikupaseni chithunzithunzi kunena kuti tikakhala mundalemu ikuyenera ifike nthawi yonena kuti tiyeni tilolerane. Tisamaoneke kuti ifeyo ndiye ife, tikhale mmenemo tizingodya tizizunza Malawi. No, koma tikonze dzikoli tilikonza bwanji? Tione kuti anzathu amatama aja ndi matama awo anatipasa ife ozikondafe. Kuzikonda kwatufe sitingazichepesenso kuna kuti tigwire ntchito ndi amatamawa amene anatipangisa kuti ife kutika pamapuwa. Tinayenera tizichepese. Ifeyo amatama tapereka ulamuliro kwa anthu ozikonda. Ozikondawa adatuluka mu UDF umo ndikayamba chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Koma lero lino kuti iwo agwire okha ntchito zimakanika, amafuna mtundu wa matamawu uwathandizire, ukawathandiza amausiya. Kodi nkuzikondaku sitingakuchepese kuna kuti this time around tatiyeni tipanganeni ulamuliro woyenerera, magwiridwe ntchito opambana, oyamikika, anthu adziwe kuti pambali pozikonda komanso tifuna tiyamikire amatamawo. Chifukwa chake dziko limadandaula kuti mu zaka zonse zimene Dr. Bakili Muluzi adamangidwa, ngati panali anthu amene anayenera osammanga kapena kunkhulukira Dr. Bakili Muluzi, anali Dr. Bingu wa Mutharika, anali a Professor Arthur Peter Mutharika. Koma kumene timathawira nkutiko ndi za malamulo, asiyeni amakhoti agwire ntchito yawo. Munthu ndikumavutika, asiyeni amakhoti agwire ntchito, zaka ndikumapita. Chifukwa chani? Tili ndi mtundu wa wozikonda umene suganizira kuna kuti awa ni matama awo ndi thamo lawo adathandizira ife ozikonda kuti lero tizipezekabe tili ndi fungo mbomamo. Nkumayankhula izatha ngati makatani, koma muzayipezabe UDF idakali yolimba. UDF idakali yolimba. Amayi ndi abambo, mu 31 years kapena ndinone mu 8 years, 10 years ya UDF, 8 years ya DPP, 2 years ya PP, 6 years ya DPP. Mutati muziphatikize zakazo ndi zaka zochuluka. Malawi Congress Party yakhala ili kunja kwa boma. Koma mukayang'ana Malawi Congress Party kukhala kunja kwa boma, yakhala ikutenga position 2 angakhala anthu amanama kuti ati ayibera ayitani, koma yakhala ikutenga position 2 pa zisankho zonse zimene zakhala zikuchitika mdziko muno. Zimene zizofuna zituze maoti chani? Anthu achigawo chapakati ndi anthu asankho. Alright? Anthu achigawo chapakati ndi anthu asankho. Iwo chimene anagwira ndi tambala wakuda, anagwira pa khosi pye. Avutike asavutike amakhalabe pambuyo pa Malawi Congress Party. Nchifukwa chake lero lino nkhanza za mu 31 years zikubwerera mukuona zikwanje. Chifukwa chani? Ife timafuna wathuyo.
anthu asankho. Ndakuwuzani mtundu wachitatu umenewu. Chifukwa cha sankho limeneli, chifukwa chake amakuwuzani kuti achewa m'dziko muno tilipo anthu ochuluka kwambiri kukunamizani. Ayiwala kunena kuti tikalowera chigawo chapakaticho alomwe mukapeza, mukalowa chigawo chapakaticho ayawo mukapeza, mukalowa chigawo chapakaticho atumbuka alimo, mchigawo chapakaticho asena alimo, angoni akupezekamo mmene momwe. Anthu asankho angakhala atamaphinjika amagwirisisabe chomwecho. Ndeni mafuna muone kuti mu 31 years Dr. Bakili Muluzi adanena maonera kuti sitikufunanso Malawi Congress Party izabwererenso mboma, ndipo zimenezi zikadachitika zinalephereka chifukwa chani? Likukumwe la upangiri wopanda pake wopanda masomphenya umene udauchitika mu 2020, umene ndimayankhulabe mpaka na lero lino kunati kusowa kwa chilungamo kwa nthawi imene ijayo ndi kumene kwayikitsa dziko ili pa mavuto. Majaji athu zimene adapanga nthawi imene ijayo ndiye mavuto amene tikukumana nalo lero lino. Kukwera kwa katundu, kusowa kwa mankhwala, kaya ndi chani? Lero lino tikukamba kunati Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi president amene akupezeka mu top 10 leaders amene ali olemeretsetsa mdziko la Malawi, mu top 10. 300 million US dollars ni ndalama zingati zimenezo? 300 million US dollars. Ali ndi makampani a oil, ali ndi makampani a mining. Zonsezi kunalibe. Chifukwa chani? Zisankho zathu. Zisankho zathu. Mtundu wosilizira tikunati mtundu wozimva, womangona kuna kuti ife wakwitu tafika paja poyiwala kuna kuti ifenso angoni kunchewu kuno tikulowera nawo zikhalidwe zina ndikumapanga zathu zapaderadera kusiyana ndi anzathu. Ife tayiwala kunati kunzimba uko ndife angoni, koma pambali ponati tisamalise za ungoni tikulowa za chitumbuka. Tikuyiwala zimenezozo pang'ono ndi pang'ono ina tikumapanga khalidwe lozimva. Ifenso sitingakhalenso ndi awa amatama. Zidachitikapo zimenezizi zimene ndikuyankhulazi zidachitikapo. Olimba mtima dziko lino atatibweresera democracy bambo Chakufa Chihana kuti agwire ntchito ndi Bakili Muluzi, adagwira ntchito kanthawi kochepa kenako ndikupangamo resign. Uyu ndi osazindikira uyu, ine ndikupita uko. Chidachitika ndi chani? Adakhazikika kumangosinthidwa maposition kwa TZ. Mawu awa ndimafuna tanthauze kuti chani? Ndikuyankhula mawu awawa dzulo ndimakuwuzani kunena kuti atsogoleri amene tili nawo amasomphenya mukuwadziwa, zimene amafuna mukudzidziwa. Ngati dziko limunganena kuti mufuna experience, go for that experience. Koma Enoki Chihana, Atupere Muluzi, Apita Mutharika, inunso akabambi, nthawi ndi iyi imene mukuyenera kupanga mgwirizano wanu. Mgwirizano mukamaupanga mgwirizanowo muonesese kuti mtsogoleri akhale osintha. Tatiyeni tilemekeze amene timawatenga ngati chitomati aja, tatiyeni tiwapase. Tikhale ndi khalidwe la anthu amatama amene amatha kudya ndi anzawo, amene amatha kupereka udindo kwa anzawo. Tatiyeni tipangeni emulate, tisiye kuzikondako. Ndiye kuti tikasiya kuzikonda titha kuwabwezera amene ajawo. Okondedwa, dziko lino la Malawi tidagwira ntchito ndi Atupere Austin Muluzi as a leader mu mgwirizano. Kukubwera Professor Arthur Peter Mutharika, kaya timutenga kuti asogole Professor Arthur Peter Mutharika, kaya timutenga Atupere, komano ena wa gula akabambi, gula a Enoki Chihana. Ndiye kuti ndi anthu ameneno akhale mma systems ndi kumayang'ana. Tipanga bwanji a president mukuyenera mutere, chifukwa ife amene tikufuna ndi mtsogoleri ameneno sakumveka ni mbiri kapena fungo lakuba. Ndiye mukayang'ana mtsogoleri amene alibe bero mthumba, mtsogoleri amene mu office mwake adatuluka with a clean sheet, amene Amalawi ndi amene tinayenera kuti tiganizire, chifukwa mavuto amene akupezeka mdziko muno ndionena kuti atsogoleri athu akumakapikisana kuba. Endi mwayi waukulu umene amakhala nawo ndionena kuti mtsogoleri samangidwa, muzammanga akamaliza term yake ya usogoleri. Have you seen now from there? So we are crying today kunena kuti the government of Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is full of corruption. Corruption akuyambira pansi ndikati pansi munivesesi, akuyambira kumakanso corruption, akuchoka kumakanso akukwera mtunda kandi aphungu athu
akukwera mtunda kandi adindo ogwira mzipatala, akukwera mtunda nayenso mphunzitsi corruption. Tere mphunzitsi wakonzekera corruption akamakapanga preside zisankho popanda ndalama sangasokoneze. Tipex timalira naye uja amabwera amene uja ali chifukwa chonati ma presiding officers iwo, ma headmasters iwo amalandira ndalama nkumakhotesa chilungamo. Ndiye tikunena ti Katangale uyu amene walowayi chifukwa chonati adindo athu amaona kuti nthawi yakwana iyi imene ndakhala pa mpandoyi nanenso ndipsederetu zanga, forgetting anthu amene tili kumudzi, forgetting anthu amene timagwiritsa ntchito misonkho yathu. Right Honorable Atupere Austin Muluzi, I salute you in the sense kuna kuti you have shown a true visionary leadership. I need to salute you. Why am I saying this? You don't have a bill atakutengani mokuyerekezerani mwandale ndale ndikupasani mulandu kuti simunagwiritse ntchito bwino office. The court proves you kuna kuti palibe mulandu na uliwonse, palibe chisokonezo china chilichonse chimene munagwirapo kapena chimene munapangapo mu nthawi yanu as a minister. Chimenecho, we need to salute you. We need to salute you. Dziko lifike pomaona kunena kuti uyu amene ali ndi clean sheet yu atakutenga dzikoli. Ife tili ndi kuthekerafe, ifatu anthu ena muli nkuthekera. Titakumpanga sapoti monga mmene anatipangira sapoti 2020 muja. Tatiyeni tiyang'ane DPP mu 2020 with this leadership Professor Arthur Peter Mutharika. Chimene chimachitika ndi chani? Kampeni yonse mwana uyu atazichepesa. Mundikhululukira anzanga tonse amatama achiyawo, ife ndi amatama akuti dadula. Koma matama mwathumo timathandiza anzathu. Ndikudziwa timamva kuwawa tikamaona anthu amene timathandiza akutitaya akutisiya kunja kukhala ngati anthu osafunikira, timamva kuwawa. Koma ndimafuna ndinene ichi kunena kuti mundikhulupirira inu. Anthu onse atangochoka bambo Everton Chimulirenji kuna kuti chisankho tikukabwerezanso, amene amayenda kupanga kampeni ya 2020 towards June 23 anali Atupere Muluzi. Ndiye kumapezeka Atupere Muluzi ndiye anthu ena amene timayenera kuti tikadawaona alimbikise chipani chija monga anthu ali pa mgwirizano. Adakhala cheta vice president of the southern region by then anali bambo Kondwani Nankhumwa, sadayenda angakhale siku limodzi. Chifukwa chani? Adakwiya. Kuzikonda ndi kunena kucha kukwiya ndiye kumachuluka zichewa. Njoka saweta. That was 2014 Atupere atatenga ministerial position. Njoka saweta mmene momwe ndoti akuwasokoneza pakati pa Atupere Muluzi ndi the late Saulos Cross Silima. Saulos Cross Silima ali vice president. Ndiye kubwera kwa Atupere kunabweretsa mpungwepungwe mu DPP. Njoka saweta mpaka kunapezeka kuti the late Saulos Cross Silima phokoso lita kwera kwambiri anaganiza zongotuluka DPP. Ndikumaona ngati ubwino kapena ubale wabwino pakati pa professor ndi the late Chilima suli bwinoyi. Gets what at the end? The late Saulos Cross Chilima adauza mtundu wa maula pa exclusive interview kuti palibe siku angakhale limodzi limene tidakangana apo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso zimene anthu akukambazi zone tidagwirizana ti alamulira temu imodzi 5 years inayo azalamulira ndi Saulos Cross Chilima akuti kunalibe mgwirizano umenewu. Koma ndi chani chimene chidakupangisani? Mamveramvera. Ndiye ndimafuna ndipote nanu chonchi, ndigwade nanu napapata ino anzathu aku DPP amene mumapanga surround the presidency. Ife tikufuna mugwire ntchito ndi anzanu. This time around kuzichepsa ndi kwabwino kuti zinthu ziyende. Kuzichepsa ndi kwabwino kuti zinthu ziyende. Mmene anazichepesera Dr. Bakili Muluzi akadatha kutengatu nthawi imene kunali Asamu Mpasu, kunali Anga Ntafu, kunali awalero asanduka zabweka pa MBC wa pani mkulu inako asanduka zabweka ahafurezi mvula pa MBC ni maprogramu awo. Akadatha kutenga amene achi. Koma adasiya kuti no dziko lipano pati kufunano taphunzisa anthu mene tingachitire. This time around ikuyenera unati litukuke pachuma. Ndikumutenga Bingu amene mbuyo monse mu chipani chake chimango ukakhala mapeza mavoti angati. Koma he managed ndikukasankha Bingu an economist ndikutenga dziko. Mkupita kwa nthawi dziko la Malawi linamba kukhala ndi bumper youths. Ndi pamene amabwera ndi maona kuti we are supposed to dream in color. Dziko la Malawi linabwera mu food basket.
dziko la Malawi limatumiza mataneja achimanga chakudya opita ku maiko ena. Chifukwa chani? Masomphenya a Dr. Bakili Muluzi posankha an economist Bingu wa Mutharika. So tikuti zinthu ngati zimene zisamaziwale, tisangona kunate tikatene basi ndio titalandisa chipani. No, DPP izakhala DPP, UDF izakhala UDF, inu a UTM muzakhala UTM, afford muzakhala afford. Chifukwa zipani ndi zimenezi. Ndikuwuzeni chinthu icho okondedwa, mukuyenera kukhala pansi ndi kukambirana kunena kuti pa mfundo zonse zimene atupere wakhala akufotokoza zija, wakhala akutimenyerera zija, titati timpase ife ndikukhala kaya makabinet ministers ambiri mmenemo timuthandizira osati kumugwesa koma kumuthandizira. Zimene zizi zingabale zipaso za mtundu wanji. Koma chimene timaganizira ife andunutu munalemera kale, andunu munapanga mbiri kale, munapanga maina kale, koma just because of the very same jealousy sidi kufuna wina apite pa top akakwera iyeyo mwina ife titsika. No. Let's love this country, let's cherish one another, let's care for each other. Inu ndi Southerners kuli zipani zingati? Kuli PP, kuli PDP, kuli UTM, kuli UDF, kuli DPP, almost 5. Tapitani pa Central Region pali chipani chingati? Chimodzi. Ndikusimikizirano mutapikisana kwambiri motani. Central Region ichi ngati singabwere pa number 1 ifo cha ziganizo zathu ku opposition iko izabwera pa number 2. Koma tingaganiza bwino imene jatizayipanga kubwera pa number 2 with many votes. Chifukwa chani? Achewa they are so united. Pamene ifeyo we are very dismantled kuzikondaso kwambiri. Amene akuzikondawo ni ndani? Okha a DPP atakangana azikonda ndikuyambisa chipani changa. A DPP mutati muyangane mu DPP mwachoka zipani zingati? Muyona PP yachoka mmenemo, a UTM achoka mmenemo, a PDP yachoka mmenemo. Muzizifunsa nchifukwa chani anthu akuchoka. Ndi nthambi zina zimene zinene ziganizira onati kholo lathu ife no matter what isi UDF. Chifukwa UDF yonso ise sub branch imene choka ku Malawi Congress Party itatopa ndi zoyipa. Ndiye ndikuti utsogoleri ndu umene umalosera zochitika mziko lino mu 5 years. 5 years malo mwachitukuko tikungomva nyimbo COVID-19. 5 years malo mwachitukuko tikungomva nkhondo ya Ukraine ndi Russia. 5 years malo mwachitukuko Morocco Russian war. 5 years malo mwachitukuko mavuto ndi ambirimbiri COVID-19. 5 years malo mwachitukuko nziko mwathu muno. Ndalama zikuthera kumakagula makina amene makinawo azifufuza kuna kuti Richard Mphepo akuti chani pa foni pake. Nimati nkukumbuseni okondedwa, ndikukumbuseni 5 years down the line of leadership, ino amene muli mboma lero ndi amene munachita phokoso kwambiri kuti bill yokhuza access to information ichitike. And by then ndikunata professor ali mboma professor tansemera kumwalira, tansemera kudwala, tansemera my capacitation osiyana. Access to information munali nayo ndipo imagwira ntchito ndipo imakoma. Iniyo muli mboma, muli kunja kwa boma. Lero mwalowa mboma kukangovumbuluka kuti mwaba ndalama za akasinja, mwagula makasinja $150 million, amene makasinja akulu amagulidwa $450 million. Mwakaba ndalama zimene zijazo, malo mogula akasinja 32 mwagula akasinja 30 ang'ono. Ndalama zapita kuti? Mukatero tike machine. Information imene ikuchokera kuti? Dziko lizikhala choncho. Access to information mumaifuna amene munali ku opposition. Mene mwalowa mboma access to information ikhale yolakwika. Makra ime pangongo. Are we serious? Buku lathu la malamulo ku parliament muli lamulo lija la section 65. Section 65 tinayenera tigwiritse ntchito koyenerera koposa. Ngati ku parliament tikufuna tikhale ndi a opposition ndi olamula, let's agree kuna kuti we need to have our opposition ndi olamulawa 2 bench sides. Pamene amalawi tikupusisidwa kwambiri, ambiri akumatha kuona kuti option ngati agwesedwa imene amasankha ndi ukayima independent.
after some time akakangola mparliament muja ndikungolawa kukhatamira kwa mkaka tii wa mkaka coffee ku parliament kuja mumva zona ati ayi ndachoka ku independent ndalowa ku boma ndiye angakhale kunati boma lolamulalo linali ndi aphungu ochepa amene amakazazisa mkunkhapanyo wake ndi awa independent yo chifukwa amakhala alibe chochita. Timati tipemphe chonchi kuti section 65 imene idaonongeka nthawi ya Dr. Bingwa Mutharika atachoka ku UDF chipani chimene chidayika mboma ndi kukayambisa chawo zidali zokoma kwa iwowo kwambiri chifukwa nthawi imeneyo anali pa ulamuliro. Koma this time around tikumatha kuona kuti section 65 ibwerere chifukwa chani? Timasewera ndi malamulo athu. Section 65 ngati member of parliament akupanga cross the floor without consulting the people from his or her constituency, that candidate akuyenera achosedwe. Chinthu ngati chimenecho chikuyenera kuti tizikhala chete ndi kumakambirana. Fundo yanga yosirizira ndidakambapo ndi zinthu zomvetsa chisoni ndakhala ndikulandira mafoni chifukwa cha Malawi Broadcasting Corporation MBC. Kwe MBC sizidayambe lero tidakambapo mbuyo mutilandira china Makiolo basi amene amanyoza kwambiri ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Zimene zichazo tiye ndizipange ni condemn. The total journalism singabwere kukakhala pa podium ndi kumakanyoza azisogoleri opuma. Zimenezo sizoona. And that is why this is stupidity ikupangidwa maintain ndi akasakula ndi kumanyoza Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chani? Tidazilekerera chinthu chimene chimalipiridwa ndi misonkho yathu tidachilekerera. We need to stop this nonsense once and for all. Malawi Broadcasting Corporation kukhale ma professionals amene azitiuza nkhani zochitika mopanda kukondera osakhala nkhani za nyasi ngati zimenezi. Pakana ndikumakatenga nkhalamba ina uko imene ikupanga kiremu ubale angakhala akumukana akukanika kumvesesa IMBC ndikutamanga kumakalowerera za pa mtundu ndikumakazika pa air. What nonsense is that? If we are really serious, kuna kuti MBC ndi radio ya mapropaganda. Ndiye amakratu nakuza nonati muyambe makaseka MBC yo chifukwa mbuyo mutakona ni mukuseka china Rainbow. Munasekapo inu. Kuseka Rainbow. Chifukwa chani? Hayi kusera mapropaganda. Nkuzaina mizira kunati ayi lingongole zambiri mesi zinapereke ku macro. How dare are we? Are we serious with our systems? Kedu ukusani kunati the only way to go tatieni tiperekeni hope yathu inu IUTM, IUDF, ADPP, AFOD and following. Chifukwa chipani cha PDP chili ndicho linga choti chikagulise anthu atapekwa anthu akumwera ochepa omwe acha atapekwa kuti ena awasatani asalamulira kuti kukhaulisa. Koma inuyo anthu follow takambiranani koma tamuyesana atuperi atenge ziko lino tuone kuna kuti tichita bwanji kodi iye akuyankhula za nzeruzi pamene ali kunjaku akalowaka kumana ndi system ndaka kumana ndi system anzakewo afike pomuza kuti no system itu chite bwino panga izi. Mwakoma nonse mukhale ndi mmawa wopambana. Ine ndi Richard Chimwemwe Mphepo pa the Unified Mtokoto. God bless you.